Hasteo beraina phaino koktisala haste BJP bodolni twiphangrok baino nangkukmani koklam panda khlaikha bodolni haktorni achukphang JP Nadda. Nangkukmani o koklam pandao tongkha Montri Okra Doctor Manik Saha, kwcham Montri Okra Biplab Kumar Deb, bodolni haste achukphang Rajiv Bhattacharya, Montri Okra Yakchu Jishnu Debbarma akosong. 2023 ono haino hai BJP haphang achuk rwnani naharino bodolni samung tangnai hwnwi sakha hasteni achukphang Rajiv Bhattacharya. Hasteo phai bodolno teibo kwrak khlainani tei khom khom khlaiwi tisanani bagwino bwskangni Bidhan Sabha chongmario BJP no kwplai khlainani bagwi nangmani kokbiti rwnani bagwino koktisala hasteni narwai tongthai nogo nangkukmani koklam panda khlaiwino bodolni haktorni achukphang JP Nadda. Nangkukmani o koklam pandao tongkha Montri Okra Doctor Manik Saha, kwcham Montri Okra Biplab Kumar Deb, bodolni haste achukphang Rajiv Bhattacharya no khobwino Montri Sabhani juda juda adong tei MP, MLA rok. Bodolni nangkukmani koklam tei bodolni haktor achukphang hasteo phaimano twino koktwma thumnairokni bisingtwino khuk khengkha hasteni achukphang Rajiv Bhattacharya. Rajiv Bhattacharya sakha, bodolni achukphang bono twino puitu tongo, oboni bagwino hambai yapharo. Achukphangni barja manwi bo teibo bini kwbangma poja bangwi thangkha hwnwi khursaui sakha Rajiv Bhattacharya. 2018 Bidhan Sabha chongmariono thwngrwngo bono lam phunuknai Biplab Kumar Deb je tikhe hasteo BJP haphangno achuk rwkha. O lama twino bono haino hai 2023 o BJP haphang achuk riphiwano hwnwi naharwi samung tangwi tongo. দেখুন, আমার উপর মাননীয় কেন্দ্রীয় যিনি আমাদের রাষ্ট্রীয় সভাপতি রয়েছেন, জেপি নাড্ডাজি, উনি আমার উপর আস্থা রেখেছেন। আর আমি সৌভাগ্যশালী যে আমার অ্যানাউন্সমেন্টের পরে পরেই ওনার এই রাজ্য সফর, প্রথম ত্রিপুরা সফর, আমি ওনাকে স্বাগত জানাই। এবং আমার উপর আরো গুরু দায়িত্ব বেড়ে গেছে। আমার উত্তরসূরিরা 2018-তে মাননীয় প্রাক্তন মুখ্যমন্ত্রী বিপ্লব কুমার দেবের নেতৃত্বে 2018-তে ত্রিপুরা রাজ্যে সরকার প্রতিষ্ঠা হয়েছে। এখন বর্তমান মুখ্যমন্ত্রী সরকার এবং সংগঠনের জন্য যে কাজগুলি করেছেন, আগামী দিন আরো বেশি সংখ্যক আসন নিয়ে কার্যকর্তাদের সঙ্গে নিয়ে কাজ করে আগামী দিনে এই ত্রিপুরা রাজ্যে 2023-এ যে নির্বাচন হবে, সেখানে আরো বেশি সংখ্যক আসন নিয়ে ভারতীয় Khumulwng amchaio JP Naddani pandano twino Rajiv Bhattacharya sakha, hasteni Tiprasarokni hoda hamkraio BJP haphang jephru phano samung tangwi tongo. Aboni bagwino Khumulwngo pandani thai khlainani hwnwi saui khwnarwjakha. Bodolni haktorni achukphang Tiprasa amchaio berainani tei panda khlainani muchungjakmani kokroknobo khursaui sai khwnarwkha Rajiv Bhattacharya. জনতা পার্টির সরকার পুনঃপ্রতিষ্ঠা করা, এটাই আমার মূল। স্যার, কালকের জনসভাটা খুমুলুঙেই কেন, স্যার, বেছে নেওয়া হয়েছে? দেখুন, ভারতীয় জনতা পার্টি জানে যে ত্রিপুরা রাজ্যের বিকাশ করতে গেলে জনজাতিদের দরকার। জনজাতির বিকাশের মাধ্যমে ত্রিপুরা রাজ্যের উন্নয়ন সম্ভব। সেটাকে লক্ষ্য রেখে জনজাতিদের আমাদের সরকার আসার পর ভারতীয় জনতা পার্টি স্লোগানে বিশ্বাস করে না, ভারতীয় জনতা পার্টি কাজের পরিচয় দেয়। আমাদের সরকার আসার পর এডিসির উন্নয়নের জন্য, জনজাতিদের উন্নয়নের বিকাশের জন্য আমাদের রাজ্য সরকার অনেক প্রকল্প ঘোষণা করেছেন, সেগুলি বাস্তবায়ন হচ্ছে। এবং মাননীয় রাষ্ট্রীয় অধ্যক্ষজিরও একটা মনের ইচ্ছা যে জনজাতি এলাকাতে যাতে উনি ভিজিট করেন, যান। সেই কারণে আমরা এডিসি যে সদর দপ্তর রয়েছে, খুমুলুঙে জনসভা রেখেছি এবং আমাদের দৃঢ় বিশ্বাস যে আগামীকালকে যে জনসভা, সেটা একটা বিশাল পরিমাণ ত্রিপুরা রাজ্যের একটা রাজনৈতিক সমীকরণের দিকে যাবে। এবং আমার দৃঢ় বিশ্বাস, 2023-এর যে আমরা নির্বাচনে যাচ্ছি, তার এখান থেকেই শঙ্খনাদ হয়ে যাবে। Khumulwngni o lukuthum pandani bisingtwino bwskangni salo hasteni thwngrwngni nangkukmani wngkhari ongkhorano hwnwi kha kakha tei sakha hasteni BJP haphang. Bidhan Sabha chongmarini bagwino bodolni donglolo khorang Khumulwngni lukuthum pandani bisingtwino chengjaknai hwnwi kha khlaino Rajiv Bhattacharya sakha. Khursaui sakha, bodolni mwtai hai adongrokni thwngrwngono nangkukmani yakumuni khorangno bo. আপনি এখন যে প্রেসিডেন্টশিপটা পেলেন, আপনার কাছে কতটা চ্যালেঞ্জিং বলে মনে হচ্ছে? নিশ্চয়ই চ্যালেঞ্জিং। আর চ্যালেঞ্জিং আমার কাছে আমি মনে করি না, কারণ ভারতীয় জনতা পার্টি কার্যকর্তাদের পার্টি, কার্যকর্তাদের নিয়েই চলে। আমার ভারতীয় জনতা পার্টির দেবদুর্লভ যারা কার্যকর্তা রয়েছে, কার্যকর্তাদের সঙ্গে নিয়ে, কার্যকর্তারা মাঠে ময়দানে সবাই তৈরি আছে। তো আগামী দিন এই কার্যকর্তাদের সঙ্গে নিয়ে পৃষ্ঠভূমি থেকে শুরু করে বুথ যারা রয়েছেন কমিটিতে, সকলকে নিয়ে এই রাজ্যে আগামী দিন ঝাঁপিয়ে পড়ব। আর আমার মনে হয় এটা চ্যালেঞ্জিং হবে না, কারণ আমার কার্যকর্তারা বলিষ্ঠ কার্যকর্তা, দেবদুর্লভ কার্যকর্তা, তাদেরকে সঙ্গে নিয়ে আমি লড়াই সংগ্রাম করব। Salnwini bagwi haste beraimungo phaikha koktisalo bodolni haktorni achukphang JP Nadda. Bidhan Sabha chongmarini swkang JP Nadda hasteo phaimani bai haste BJP ni thani belaino kaham kuk. Bureau Report, Kokkhorang.